encourageons à respecter le cycle de la nature, avec par exemple 100% de fruits et légumes cultivés en pleine terre et cueillis à maturité et en saison. Ensemble, célébrons les origines du bon et faisons que demain soit encore meilleur qu'aujourd'hui. Les nouvelles Skechers Leggings sont si Gars, faciles à enfiler, n'hésitez pas à vous surtout quand abonner. je sors de chez moi à Et voilà, il parce que suffit ça ferait simplement de s'y énormément glisser plaisir. et c'est Go les parti. 100 000, Les nouvelles go les Skechers 500, Leggings sont-ils go les faciles? 1000. Et puis on ne parle plus. C'est ton Et les 100 000. démoniction Voilà. avec Nagui. C'est pour un vlog de Nadine. Mec, t'as une vidéo importante. C'est quoi? Demain, c'est le ramadan. Tu me fais confiance, mec. Regarde-moi. Ouais. T'as pas mangé. Le burchon. Ouais. Mec, je fais le ramadan, qu'est-ce que tu fais? Pendant le ramadan, on boit pas. Quand là c'est midi, tu peux boire. Quand c'est midi, tu peux boire. Qu'est-ce que tu fous, toi? 10. Ok, c'est mercredi. Faut que ce soit. Ah mais c'est fini là. Ça fait tomber. Regarde ce qu'il fait, frère. Oh là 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 là. Incroyable. Nicolas Zod. Mélangé avec la farce. Oh. Bravo. C'est mec. Non, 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 t'es quoi, t'es quoi? Si, demain les frérots, c'est le ramadan. Pour commencer, bon ramadan à toutes et à tous, mes frérots, mes sœuros, tout ce que tu veux. Demain les frérots, ça va être le premier jour du ramadan. Et pour ce premier jour du ramadan, Nadim, Ouais. tu vas le faire. Ouais. Rappelle-toi. Donc les gars, on avait mis Nadim au défi pour ce ramadan-là parce que celui de la dernière fois, c'est une catastrophe. On va pas se mentir. Et les gars, n'hésitez pas à liker cette vidéo, à vous abonner. Donc, si Et Nadim ceux boit qui ou mange s'abonnent, dans la journée, en retour. ne réussit pas son ramadan, À partir de 11h. ah, Et pour ça, vous non, verrez à bien, partir de j'aurais 8h, bien dès que tu aimé travailles, c'est que fini, vous Nadim. Et commentez bah cette vidéo, alors, parce que dormir toute la journée. Bah, si vous dans toute voulez la une journée, partie de si Nadim votre rate son vidéo, ramadan, vous on le a dites. dit qu'il y avait un Ok, gage, dans et ce les commentaires. gage-là, il devait faire un clip de la patte patrouille en étant déguisé et faire la chanson. Donc ça sera en gros, il va faire le générique de la patte patrouille. Nadim, je le répète, demain dès le réveil, c'est parti. Mais si je me réveille les yeux fermés, c'est-à-dire j'ai pas ouvert mes yeux, j'ai pas réveillé. Genre je suis comme ça, Ouais, et tu genre vois. je peux y aller dans la cuisine et je peux voir. Oui. Ouais, je vais faire ça. Non, mais non, frère. Commence pas à faire des trucs comme ça déjà, ok? Donc, les frérots, encore une fois, bon ramadan à toutes et à tous. Que ce petit mois du ramadan vous soit bénéfique, mes frérots. Profitez-en pour vous retrouver vous-même. C'est aussi une question de spiritualité. C'est pas qu'une question de bouffe, ok? T'as compris? Ouais. Bref, bon ramadan, les refs. Et c'est parti pour la petite série, les mecs. Let's go, baby. D'ailleurs, les gars, dans le dernier ramadan, j'avais dit dans une vidéo où que tous les 1000 likes, ça faisait une journée de ramadan. Je crois qu'on en a atteint 13 000, quelque chose comme ça. Oh non, ça veut dire 13 jours. Ouais, il va y avoir pas mal de jours du ramadan. Bref, on se retrouve demain. Bisous mes frérots. Mais non, mais ouais, c'est pas là ou trop. Vas-y, bref. Et je vais vous dire, ok, let's go, et bon visionnage à toutes. Aujourd'hui, on se retrouve pour une morning routine. Five minutes later. C'est déjà la fin de cette morning routine. C'est comme une vie passée. Il sait pas dire le mot animal. Ça vient de là. Moi, je suis en train de sauver un animal, pas un art. On va nettoyer. C'est qui dit ça? Au lieu de nettoyer. Oh non, pas ça. Pas aujourd'hui, pas maintenant, pas après tout ce que tu as fait. Oh shit. Oh les pauvres. Allez Nadim, si tu regardes cette vidéo, s'il te plaît, arrête de faire ça. Regarde-la. Et je sais pas, je suis sûr qu'il va en avoir autour de la bouche. Non, on essaye de faire du sport. 10 minutes spéciales pectoraux. Il est 13h, mec, il est 13h. C'est midi passé. Comment on fait? Yes! Ah, ça fait du bien, hein. On sent mieux après, non?
Choisissez chacun à son Oui, les gars, je vais vous dire, mon objectif, c'est d'atteindre Je suis très fier de vous, bravo. les 2 millions ou les 10 000 si je dois entre les deux. Si Énorme. les 500 likes, je refais une vidéo. C'est bien vrai ce mensonge? Petite vidéo du grand JD, les frérots. On va se regarder 2-3 petites vidéos et après on va regarder les couvertures. Moi je regarde tes zéros. Ouais, pour lancer après. C'est pas comme ça qu'on imagine la vie. Bon, les frérots, Nadim vient de partir à l'école avec la daronne. Comme vous avez dû le voir déjà, j'ai planqué quelques petites caméras. Je pense qu'il les a pas vues parce que j'ai mis dans des petits coins que j'avais jamais mis. Vu que là je suis solo, il y a absolument rien à faire. Ok, on va attendre midi, le temps que Nadim rentre, et puis on va lui poser des questions. Comment ça s'est passé sa matinée? Nadim, Ouais. comment tu vas, mec? Bien. Très bien. Ouais, j'ai pas mangé. Arrête de mentir! T'as pas mangé? J'ai trop faim, frère. Ça te sert à quoi de mentir? Dis la vérité, Nadim. Moi je viens de me réveiller. Ok, toi tu viens de rentrer de l'école déjà. Fais attention, j'ai passé des caméras ce matin. Ah ouais? Ouais, donc t'as toujours rien à dire. T'as rien mangé, t'as rien fait. T'es sûr? Je vais le voir dans des rushs, tout le monde va le voir. T'as rien mangé. Par contre, à la cuisine, Ah, j'ai non, mis de l'eau dans ma bouche, mais je l'ai recraché. Ah ouais, ok. Ah, ok, ça va. T'as juste fait ça. Mais je suis sûr, il Pour l'a l'instant, t'as fait. faim ou pas là? Mais arrête de mentir. On dirait pas trop. Vu que c'est le tout début du ramadan, on va se peser, ok? On va se peser pour voir à la fin du L'école ramadan, on va de faire combien? 10 minutes. Nadim, Le il est à 33,8 pour Nadim. Tu fais avec combien? 33,8. 27. Farmer est de retour. On Retrouvez va voir s'il va perdre du poids ou il va augmenter du poids. Mais le Mac Rancher Ce revient sera un aussi. bon truc. Mac Farmer, Mac Rancher, ils sont de retour chez McDonald's. Qui sera le meilleur? Créez vos prochains souvenirs sur Get Your Guide. Moi, je vais passer, les gars. Ok, moi je suis à 80 kg 400. Donc moi, je je suis suis sur de Switch, les place gars. pour là. Ok, j'ai pas envie de perdre de Celui poids. qui, Mec, c'est le celui qui objectif, joue on à va remettre intérêt à prendre du poids là. en commentaire. Dites-moi votre pseudo et je vais le mettre sur mon compte. Juste tu perds. Ne vous inquiétez pas, je suis trop fort. Minutes later. Attends. Qu'est-ce que tu fous là? Non mais ça sert à rien de te cacher, c'est bon, je fais le yaourt. T'as cru que je fais du yaourt sous la chaussée? C'est bon, vous avez fini toute la matinée? Sur Fortnite, sur un jeu, on a le droit de manger pendant le ramadan. Ok, et depuis quand c'est ça? Toujours. Dès qu'il y a un événement, tu peux manger? Genre sur Fortnite, il y a un événement. Le chapitre 1, il va sortir. Il va Ouais. venir sur la map. Ouais. Et du coup, on peut manger le. Ouais. Il est très fort. Papa et maman aussi peuvent manger, tu crois? Là, genre là, je peux manger. Ouais. Pendant ce jour-là. Ouais. Et les autres jours, je pourrais Ah, pas. donc demain, il n'y a pas d'événement, tu manges pas? Trop bien. Bon, bah, les mecs, moi, je savais pas cette règle. Mais en fait, dès qu'il y a un événement, vous pouvez manger. Bon, voilà, Nadim nous a appris un truc. Merci, Nadim, pour cette petite nouvelle. Ok? Vas-y, allez, on repart à l'école. C'est faux, les gars, ne les faites pas. Bon, les frérots, d'environ 17h, quelque chose comme ça, voilà, 17h30. Nadim va bientôt sortir de l'école. Je vais vite aller chercher les frérots. Et du coup, malheureusement, comme vous l'avez compris, les refs, le début du ramadan, il n'y aura pas encore Zizou et Rémi parce qu'ils sont encore à l'école, tout ça. Oh, Donc, c'est dommage. c'est vraiment à partir du Mais c'est pas grave. Pour la partie 2, il se reviendra, les gars. Pas. Tous les jours, bref, ça on verra. Par contre, ça sert à rien, les gars, on est que, il y a que moi, Nadim et moi. Donc, on va être vachement limité niveau activité, niveau truc. Et les gars, dites-moi comment on fait des. Comment des. Tu vas aller chercher Nadim et je pense Genre, tu vois, tu fais ta vidéo, mais après, comment tu fais pour faire un montage? Parce que j'y arrive pas, moi. Premier jour, on va aller se faire plaisir, les refs. Niveau ressenti, frérot, j'ai un peu mal à la tête, je manque d'énergie. En fait, je ressens que je suis fatigué, je suis à plat, les refs. Je sais pas si vous, le premier jour, ça s'est bien passé. Ça ira sûrement mieux les autres jours, mais le premier jour, ça pique un peu. Ça pique un peu. Dites-moi dans les commentaires, les refs, si c'était facile. Je fais pas de ramadan. Ok, les gars, je fais pas de ramadan. Regardez, je pense pas, les gars. Je fais pas de ramadan. Quelle entrée fracassante, chef. Comment ça va, mec? En forme, mec? Bon, comment ça s'est passé avec ce premier jour du ramadan? Ça va. Nadim, j'ai un petit truc à te proposer. Le yaourt, on supprime, ok? Ouais. Faut que tu manges jusqu'à 19h là. Pour le premier jour du ramadan, on va se faire plaisir, mec. On va faire quoi? Supermarché, on va acheter toute la bouffe. T'as vu les dirigeants quand on parle de bouffe. Comment ça. Attends. Comment. J'arrive plus à parler. Comment s'est passé votre premier jour du ramadan? Ils vont pas te répondre, vas-y, enchaîne, Nadim. Sinon, vous m'expliquez hors caméra.
Qu'est-ce que tu dis? Nadim, arrête de dire n'importe Mais quoi. dis n'importe quoi, c'est vrai, il a rien. Combien de fautes? 0 faute. T'as toujours 0 faute, Nadim. T'es un menteur. Regardez-moi dans les yeux dans les abonnés. Ok, tu rigoles pas. Ok, ça veut dire c'est vrai, c'est vrai. Moi, je te propose un truc. Je te laisse encore demain pour une chance. Ok. C'est bon ou pas? Vas-y. Et au final, je vais faire 4 jours. Non, ça fait que 2 jours. Ok. Ok, donc aujourd'hui, voilà, événement Fortnite, tout ça. Demain, deuxième chance, c'est bon? Ok. Ok, donc là, on va déjà acheter tout ce qu'il y a à manger, etc. etc. C'est bon, Nadim? Ok, mec. Allez, go. Bon, on s'est séparés, les gars, avec Nadim. J'ai pris un petit caddie. Il a pris un. Je suis sûr, il a pris plein de trucs à bouffer, mon pote. Trop bon. Regardez, on va voir. Attendez. Attention à ce qu'on mange. On va voir ce que Nadim lui va prendre. On se retrouve dans quelques secondes. Ah, salut, mec. Qu'est-ce que tu fais, mec? Regarde, regardez tout ce qu'il a pris. Nadim, montre-nous un peu ton panier. Ok. Croissant. Croissant. Pourquoi des croissants? Pour le matin. Oui, il est bête ou quoi? Mais normalement, c'est le ramadan, donc tu manges pas le matin. Chips. Vas-y, ça, on peut accepter. Encore des chips. Non, mais mec, oh, Nadim, calme. Oh, Nadim. Ouais. Calm down. Calm down. Bon, moi, les refs, j'ai pris juste yaourt protéiné, petite céréale, juste ça. J'ai pris des mangas pour Mais toi. vas-y, Nadim, mais tu vas pas prendre des mangas. C'est pour toi. En plus, ça, je le regarde, je le dis pas. Ça. Lipton sans sucre. Oh, t'as pris sans sucre. Ouais, sans sucre. Tu fais attention à ta ligne. Ouais. Ok, ça en prend. Nadim, t'as pris n'importe quoi. 100% jus multifruits riche en vitamines. Nadim, personne boit ça. Toi, il y a que toi qui prends tes petites briques de jus. Oh, mais vas-y, frère, t'as acheté que des jus, Nadim. Nadim, je t'ai dit, c'est. Pour le ramadan. T'achètes pas ça pour le ramadan? Si, une balle. Ouais, vas-y. Tu sais quoi, on va reposer tout ton panier. Non, c'est. Par contre, les balles, je peux les Non. Non, Ok, non, ok, celle-là, ok. non, pas que celle-là. Ouais, Nadim. Celle-là et celle-là. Non, c'est mort. Donc, les ballons pour faire genre, c'est la fête. C'est la fête, vas-y, c'est la fête, ouais. Nadim, regarde ce que t'as pris. Wesh, Nadim. Quoi? C'est le ramadan, mec. Mais Nadim. Les ballons. S'il te plaît, c'est écrit quoi dessus? Là. Naki. Oui, et là? 100%. S'il vous plaît. Voilà, les gars, c'est écrit 100% pour. Nadim, mange pas ou pas là? Là, quand je suis sûr, il l'a déjà fait. En fait, pourquoi partie 2 on fait pas Adem et Bilal? Astaghfirullah. Vas-y, tu peux reposer, s'il te plaît. Merci. Et tout ça, tu vas reposer. C'est bon? Je garde que ça. Non. On se retrouve à la caisse. Va reposer tout ça. Faut que tu retrouves chaque truc, Nadim. Ok, bon, les mecs, on a fait le tri, on va à la caisse. Il a pris n'importe quoi comme jeu. Pour le reste de la journée, moi, je vais aller à la salle. Nadim, il va rentrer. Et après, on se retrouve pour le manger, je pense, non? Attends, On va se retrouver ça pour gêne le un peu. premier repas du Ça me ramadan, coûte. les frérots. Et après, on va se retrouver demain matin. C'est bon? Allez, c'est parti. Bon, les mecs, on va mettre quelques ballons pour faire bonne ambiance. Regardez, déjà, on a mis là. C'est la fête, bonne ambiance. Et nous, on va manger ici. Pour commencer, déjà, les mecs, on va aller manger les chips. On va goûter pour voir si on s'en bonne. Je reviens 2 secondes. Super bonne, les gars. C'est même pas l'heure du ramadan. On se revoit quand on va manger. Position 3, 2, 1, go. Les mecs, on vient de manger, ça y est, il n'y a plus rien sur la table. Nadim, il a bu tous les coca. Est-ce que t'as bu ce qu'on avait acheté au magasin? Le lipion à l'esprit. What? Nadim, t'as bien mangé tout ce premier soir? Rappelle-toi, demain, il n'y a pas d'événement. Tu tiens. On va appeler Rémi Zizou. On va savoir comment s'est passé leur premier jour du ramadan. Rémi, comment s'est passé ton premier jour du ramadan, chef? En vrai. Facile, en vrai? Rémi, dis la vérité. Non. D'ailleurs, Rémi, Nadim, il a fait son premier jour du ramadan aussi. Facile. Facile pour Nadim. En fait, quand t'as l'événement d'un chapitre 1 sur Fortnite ou n'importe quel jeu, c'est-à-dire que tu peux manger de la journée. Donc tu pouvais manger aujourd'hui, Rémi? Mais oui, c'est vrai, t'as raison, Nadim. Bah ouais, t'as zappé ça, je crois. Hein. Mais pourquoi j'ai pas... Ah ouais. Bah ouais, demain, Nadim, tu vas faire le ramadan avec Rémi. Allez, à demain, mec. Bisous. Donc demain, je vais aller chercher. C'est quoi, on va filmer 2 jours de ramadan, c'est bien comme ça, t'en penses quoi? Wow, ouais, vas-y. On boit quelle boisson demain? Yasti. Libno Yasti. C'est de l'e-spawn là, ici. Attends, mais moi. Non, je sais plus. Il va nous faire quoi encore? Oui, faites attention au cadre. Il joue au foot, les gars. Il s'est niqué. Oh punaise. C'est quoi ça? On a dit pas 2 fois. En plus, que Jolo. Wesh, la
famille, c'est Démonexion. On se retrouve, que vous allez bien les gars. T'as l'air pressé, Les mec. gars, pourquoi Deuxième les jour de cris Ramadan avec Nadim. jette une On céréale. est le C'est je jette un As-tu pris le petit céréale. déjeuner? As-tu mangé? J'ai pas pris le petit déjeuner. T'as pas pris le petit déj? Quel mytho, les gars. T'as rien mangé, rien du tout. Il a rien mangé. Bon, Nadim, comment tu le sens aujourd'hui? Exactement. Facile un peu. Facile un peu. Donc là, les frérots, moi, je vais amener Nadim donc à l'école. Je vais continuer le montage, donc j'avance le montage. Et ensuite, on va aller chercher. Enfin, moi, je vais aller chercher Rémi. Avec Rémi, on va sûrement aller acheter de la bouffe, des trucs comme ça pour lui faire plaisir. Parce que Rémi, hier, il l'a pas fait kiffer, contrairement à toi, qui a acheté des chips. No, il y a Steve. Donc, les frérots, c'est parti. Deuxième jour de Ramadan avec Nadim. Ça régale. C'est parti. Let's go. Magnifique. Gay. Salut mec, comment vas-tu mec? Comment s'est passée ta journée? Qu'est-ce que mec? Pourrais-tu ouvrir la bouche s'il te plaît? C'est pour vérifier un truc. T'as quoi dans la bouche? Rien. T'as un truc. C'est quoi que t'as dans la bouche mec? Dentifrice. Quel mytho. C'était un dentifrice à l'orange ou quoi? Bah parce que en fait c'est un dentifrice avec la couleur rouge. Ah, bon pour l'instant comment ça Rouge. va? C'est orange. Ils sont daltoniens. Quoi? Est-ce que tu sais que j'ai filmé? Pour un grand confort, après stretto, essayez italiano Bien. avec Juste dessus. Jusqu'à samedi, C'est vrai que et dites-moi si ça fait vraiment pitié. 131 euros. Hein. Moi, il y a des mouches là, une bête là. vani di qualità. Partez là. Encore 4 secondes. Les pubs, ça fait vraiment un peu embêté, tu vois. Alors, dites-le moi dans les commentaires si moi aussi. Là, je vais aller chercher Rémi, moi. Je vais aller chercher Rémi, je vais aller acheter de la bouffe, tout ça. Donc là, Nadim, je veux que Faut jusqu'à pas ce qu'il soir, je mange vraiment plus rien, c'est bon? Et moi, j'ai pas encore vu ce que t'as fait les derniers jours, ok? Est-ce que t'as un truc à dire pour ta défense vite fait? Bah quand il pleut ou il neige ou il a du soleil, bah tu peux manger. Le matin, C'est qui a dit ça? C'est qui a inventé cette règle? bah Emmanuel Macron. Macron, démission. En vrai? Oui, mais c'était en 2021. Cette Bon, règle. ok, moi je savais pas les gars, ça j'étais pas au courant, j'étais pas au courant. Bon, c'est parti, je vais aller chercher Rémi. Pas de bêtises, tu ne manges pas, je te fais confiance. Ciao. Mec, regardez-moi cette dégaine, les gars, regardez-moi ça. On dirait même pas qu'il a fait le ramadan, tellement il est frais, c'est incroyable. Wesh, par contre, il a le pantalon du daron. Jordan! Je crois que c'était celui de papa que t'avais pris en Jordan! Facile, hein. C'est S en vrai? Ah ouais, là je peux courir 5 km là. Bah, parfait, c'est ce qui était prévu en rentrant. Mais non, mais là je peux pas, j'ai mal au pied là. Déjà la première journée est facile. En fait, j'avais juste soif à la fin. Ok, tu te réveilles le matin? Ouais, bah oui, non, mais sinon. C'est pour ça, tu vas voir à la maison quand tu vas pas te réveiller. Hier, avec Nadim, on a été faire des petites courses comme ça, on s'est fait plaisir, on a Attends, acheté des je petits gâteaux, des trucs regarde, comme ça, des je paquets de laisse chips. On va faire combien de pareil temps, avec toi? Qu'est-ce que t'en penses, mec? Vas-y, je suis chaud. T'es chaud pour vous encourager pour ça? Bisous, on fera plus tard, mon gars, t'inquiète, je t'oublie pas. Je sais pas comment ça se passe pour vous. Peut-être vous devez ramener votre propre bouffe. Enfin, je sais pas. Jugez le plat. Là, j'ai pris 2 trucs d'œufs, petit yaourt bio, du pain. En vrai, ils t'ont mis trop bien, non? Mais tu sais qu'en vrai, c'est une masterclass. Hein. Ils t'ont mis trop bien. Et là, tu l'as mangé à quelle heure, ça? 19h. Ok, ouais, bah à l'heure du repas. On était 4 ou 5 à faire le ramadan. Ah oui, mais c'est Et- l'alternat, c'est pour ça. Ouais, et le matin même, ce qu'ils nous font, c'est genre un gros sachet, Nutella, pain au lait, du jus de fruits, du lait. C'est une masterclass. Wesh, ils vous mettent trop Mais bien. tu sais que je suis trop heureux. Hein. Royal ton lycée. Bon, les mecs, go Intermarché avec Ils Rémi. sont C'est le ramadan, j'ai ramené pour l'intérieur. royal. Tu vas Ah, ramener je tes sais, potes. je suis un gars bien. Un gars bien de Je suis un ouf. gars bien. Ok, ça fait plaisir. Tu penses aux autres, pas comme le gros sac de Bah, Nadim. bien sûr, tu vois. C'est bien, c'est bien. Mais en vrai, j'aurais préféré en donner un SDF, tu vois. En fait, vu que je C'est veux vrai, pas de c'est une bonne l'internat. idée, mais on verra dans un autre vlog, peut-être on ira distribuer des trucs comme ça. Rémi, je te serre la main, t'es un bon gars. Rémi, ça dit quoi, c'est bon? Là, je suis à craquer le cible. Donc, des gâteaux, des Maltesers, des Pringles, des Kinder Country, des petits cookies. Ok, donc ça c'est pour tes potes, ça? Tu sais que tu vas les dégager. Rémi, t'es un bon. Rémi, t'es un bon. Les gars, ayez un copain comme Rémi. Go à la caisse, go à la maison, les refs. 3 hours later. Bon les gars, je suis rentrée de l'école. Bien sûr, j'ai pas mangé de la matinée. Bien sûr. J'ai une Bien sûr, surprise évidemment. à avouer à Démolition. On va voir sa réaction. J'ai une surprise à t'annoncer, mec. Dis-moi tout. T'as pris la caméra? Ouais, tu C'est ce qui t'arrive là, t'es super excité, mec. Oui, je te dis, je suis excitée. Qu'est-ce qu'il y a? 3, 2, 2, 1. je passe en CM1. C'est la fête? Oh non, non. Let's go. Montre. Passage en classe de CM1. Let's go. C'est la fête? Oh non, non. Rémi, il est rentré de l'école, c'est carré, il a été acheter de la bouffe. Maintenant, on se retrouve pour le repas, mec. Bien joué, Nadim. Let's go. Ouais, bien joué, Les gars, bien joué. tous prêts? Oh, Nadim, Faut s'abonner aussi. faut
s'abonner à fond. Rémi, t'es content mec? T'es content de manger à la maison? Je vais la tuer, la bouteille. Nadim, c'est bon, tu t'es bien rempli le ventre? Ouais. Faut qu'on aille chercher Zizou qui vient d'arriver à 20 minutes. Ok, j'y vais avec Nadim qui m'accompagne. Et je pense que ça va être la fin de la vidéo, non? Le Qu'est-ce que t'en pauvre. penses? Ouais. Zizou, il a attendu 20 minutes fois. C'est pour Zizou, mec. Dites-nous, Yasti. Tu vas lui dire, tiens Zizou, je te régale, je t'ai ramené un. Dites-nous, Yasti. Let's go. Et bah les frérots, sur ce, j'espère que vous avez kiffé ces 2 petites journées avec nous. C'était les 2 Bon, premiers bah, jours du au revoir, les Ramadan. gars. Petit 48 heures. Bon, il n'y a pas eu Et tout si vous les voulez frérots. une Ils étaient partie pas avec 2, moi tous ensemble. On n'était dites-le pas dans les tous réunis. commentaires. Donc voilà, les refs, vous N'oubliez inquiétez pas pas, de à partir 2 du minutes, 8 les gars. avril, dès qu'ils sont en vacances, on Allez, fera au revoir. des gros vlogs 24 heures en Attendez. entier. Mais j'espère que vous avez déjà quand même kiffé Ouais, cela. Je vous fais des mettez bisous bien les comme refs. il. Bon Ramadan à toutes et à tous. Sahaftolkom à toutes et à tous. Bon appétit, mangez Salam tout. alaikum. Au revoir. Exactement. Ciao.